Hola a todos, bienvenidos a Halloween Colecciones, espero que anden todos muy bien. Lo quería mostrar esta figura que conseguí esta semana. Obviamente no la conseguí en buen estado, le falta obviamente un pie, pero el pie se puede arreglar haciéndolo en 3D, obviamente. Por eso la compré la figura. La figura que compré es Mostrón de los Halcones Galácticos. Ahí se la voy mostrando, acá lo vemos. Obviamente la pagué a un precio bajísimo porque le faltaba el pie nada más, pero ahí si vemos la cara está muy bien hecho. Obviamente la figura, los halcones galácticos son caras, conseguirlas en buen estado. Y esta yo la pagué muy barata, casi 700 pesos, nada. Y dije la compro y después la arreglamos con el pie, lo podemos hacer en 3D o algo, o conseguir el repuesto del pie. Obviamente cuando se le da vuelta a la cara, obviamente la cara tiene también este detalle acá como gastado, obviamente una figura vieja y también a veces no se consiguen en buenas condiciones. Pero bueno, estoy contento de haber sumado este mostrón de los halcones galácticos. Excelente figura, me gustó. Nada más tengo esto y tengo la nave de los halcones galácticos. Y después más adelante cuando se pueda, obviamente sumar más a la colección figura de los halcones galácticos. Con esto se suma a la colección esta figura de los halcones galácticos. Si te gustó el video dale like. Si no estás suscrito suscríbete y nos vemos en un próximo video de Halloween Colecciones. Gracias a todos los últimos que se suscribieron. Esta semana va a haber otro video más con colecciones. Así que atento al canal y nos vemos en un próximo video. Adiós.